og þá Anitu, Anitu kemur inn á völlin skiptir hann yfir til hæri á gefur Kristínu Undriks að fer hann að beint í hlaupið, býti plás kemur hann að fær boltan og þetta skot og þetta fyrsta mark leiksins á 31. mínútu Gunnhildur Issa Jónsdóttir eftir alvöru sprett þarna af miðjunni rennitæklir boltan í markið Já, sjáum þetta uppskriftin sem maður búin að leita skiptir bara mannskapnum Þannig að þetta með skiptingarna til hægri á Geðu Kristínu og Gunnhildur Issa finnst þess í boltan okkar enni sér hann en nærgi halda boltanum Júlíana en Snædís María gerir þetta frábælega, tekur hann í boltan og á þetta skot en frábælega varið hjá Guðnýju Geirsdóttur Hefði Snædís María ekki geta farið nær þarna